Dikasih kau lagi tadi, ah. Kayaknya nabrak. Kayaknya nabrak nih. Ada masih itu bagus tuh, begitu lancak langsung iya mati. Lancak.